Taas ako, Kap. Oo. Ano ka pa? Oh, laki ha. Full boat hook up. Very nice. Hindi, ano to pre? What's the market? Huh? I have no market bro. Ayan. Tanigi to pre. Tanigi. Ano mo na natin dalawang motor? Baba. Yan ang yan ang church ng mga bull nito. Sana tingin na yan. Grabe oh. Parang tingin pa naman. Parang wala parang gigigin eh. Wala. Punta natin yan. May fit ba yan? Huwag pa siya may fit. Grabe oh. Obo. Huwag naman, Kap. Huwag naman, shark. Yeah, bro. I'm telling you, the first strike I got was a shark. Just the full. I did bring the shark up. Pag susunod yan, Yan na, huminto na. aray, aray. Sumunod. Ubus ang line. Lapit na, Kap. Lapit na maubos. Lah, ubos to. Kap. Ubos to, Kap. Kap, ubos. Pull out. Patay. Pati kamay. Maliit lang yung kagat kanina eh, tapos biglang lumakas. Dili ni shark. Dili lagi ni shark. Positive lang. Bante lang, Kring. Bante. Ay, tanggal. Tanggal. Yeah. Putol na. Dito pa yung lure. Hindi, natanggal lang. Sayang. Trophy fish na yun ah. May putol. Titanium. Tanggal yung titanium, Kap. Ha? Oo. Una putol. Putol. Hindi natanggal. Kagat talaga. Yun. Kagat. Waring king o. Baka king din. O shark din na ano naman shark. Pero maring ano. Pero magaan yung kumagat, maliit yung kumagat, di ba? Oo. Yung kumagat. Line up. Follow the